English pa hoile to. Tabi ti koi ngalang bu ase. Wire fu. Hello viewers, welcome back to another episode of All Creative TK Vlog. So aji bi apni khan laga opor te notun din aro notun video ekta loina ahaina ase. Etu video to hoile after long time piche te moikhan pani kheti te visit kura la ase. Etu visit bi na kura ba moikhan eneka ja laga ase. Etu apni khan ke dekhai dibo. Aro etia to pani kheti na phuja age te moi ekta kheti ke rukhi na ase. Moi la piche te apni khan sabi etu khuni dhan aro etu makai khan ase. Etu kheti ke rukhi na ase. Etu par hua piche te etia pani kheti pabo. To pani kheti te moikhan kineka enjoy kuri apni khan ke dekhai dibo. Sai thakibi aji la video te masti hobo. Aro apni khan la osor te hodai video loina ahabo para nai kile koile moi niju laga kam te bishi schedule tight hoi jaise. Etu karne hodai din bi apni khan ke update kuribo napare. Ketiaba time time te eneka update kuri. So aji laga video ke time bishi naja age te ahibi ekelog te enjoy kuribo. Etu ase khuni dhan laga. Oh, boy. Oh, oh. Oh my goodness. Acha, acha, acha. रास्ता भी नहीं है रे, रास्ता कहाँ चला गया है रे मेरा रास्ता। आजा। इधर, इधर। इधर से। इधर रास्ता पाइছে। Etu ase, jai ase. Dikhi ase pani kheti toh. Etu local marcha ase, raja marcha na, local marcha. Puila lagai dia, sabi, etia toh bhal hoi ase. Moikhan la youth president laga kheti ase etu. Sabi de eman bhal ase pani kheti. Etu ase. Eman bhal ase de. Etu ase. Oi. Kenjen si kotha ba tatlek mate. Wild elephant. Rusi wala fruit. Root fruit ase. English pa hoile to. Tabi ti koi ngalang bu ase. Wire fruit. Wire fruit. Puila kotha re. Phuppi. Ado. Hoi, phuppi. Phuppi asoibu. Yumching. Soibu. Soibu ba phuppi. Etu ase khabo. Thalek. Eman bhal ase re. Sweet khan biya pa chadu. Matha nai. Matha nai. Enjoy kuribole laga. This is not water, okay? Etu to pani bhabna nokoribi de. Etu Sprite ase de. Sprite ase de. Sprite na? Etu khan la kotha de Sprite. Sprite. Etu to herbs ase de. Chalo de. Etu to, this is called eggs. Eggs. Anda ka banda. Jido. Manu iman bi nai, moikhan tinjon ase. Etu jackfruit khabole. Enjoy kuribo eku nohoi. Hey! Cha, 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 ya, taste hobo de, interest hobo de, jido. Jido. Jackfruit la mukbang na. Manu khan toh mangso la mukbang bonai, moi jun toh sabi jackfruit la mukbang bonai ase. Diabetes bimar howa khan toh etu khabi. Aro sugar thaka khan na, etu khabo lage. Hoile bi gorom ase de, etu kha bishi de. Hosa koa ase, etu kha khan toh eku gao sao effect nai. Gao bishi gorom ase na. I just participate moi khabole. Khabi na? Moi khabole. Apni khaise? Jackfruit la mukbang bona manu ase etu. Sabi toh. Khai khotom hobo pare na nai, tai sai thakibi de. Sabi, age te loa laga fruit na. Rusi ke pai re etu. Etu khai na dikhai sabo. Etu chamra nakhai. Etu bithor la na. Taste ase. Jackfruit la mukbang bonai ase. Aji toh sob mix up la mukbang. Etu sabi. Ai, chamra nakhai toh, chamra. Wow. Taste masti. Naspati. Eman bishi ase de. Etu sengai na khabo etia. Etu black kurina khabo, etu naspati ase. Sabi de, sabi de. Tene. Amok ase de, etia. Bishi ase. Dangor howa nai. Hoi. Hoi, hoi. Next week hobo, next week khai na dikhai dibo apni khan ke. Morning de na. Dangor howa nai, chutu chutu ase. Iman iman dangor howa piche te loi na khai na dikhai dibo apni khan ke. Etu te ekbar chari dibo, aji nimite toh nakhabo. Sabi, aji laga veggies toh etu ase. Etu khan ase aji laga, kheti laga collection veggies etu ase. Cucumber, bitter gourd, aro etu bi bitter hi hobo. Guys, etu mushroom ase de etu. Chutu chutu mushroom na bishi taste ase etu. Aguni aro etu marcha, raja marcha khan nohoile mix kurina na bonai na khaise koile chutney karne bishi taste ase de. Etu khan lobo ase. Etu khan ase. Tomato. Aro etu sabi, sabi, sabi. Etu age laga mushroom laga chutney ase. Etu, hey, mushroom la chutney ase. Local mushroom la chutney, tomato, dhania pata, machli. Oh, not machli nohoi, mirchi koa. Etu khan ase de. Cucumber. Taste hobo de etu cucumber. Hello viewers, sabi aji laga din toh kiman bi bhal na. Sabi toh dekho, aaj ka din itna acha hai, mausam itna khoobsurat hai aaj, barish bhi nahi ho raha hai, itna acha hai dekho. Oh. Aaj to bahut hai. Dekho, bahut garam hai, garam, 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 garam hai aaj. Ye pani khet hai. Ye makai, makai ka khet hai ye. Ye upar mein makai ka khet hai, ye niche mein ye hai, ye pani khet hai ye. Chicken soup. Local chicken ase de etu. Anda laga na? Mas la ase. Tu mas cham. Ahibi na. Hole nokhun kati ase naki? Tubi, tubi. Hello guys, thik ase to. Aji la video to yate end up kuri dibo. Rati bi hoise to, etia to wapas ghor ahi ase. So, till the next video. Next video te log napa tak.